Honorable MLA ebong Ashish Saha, Congress ni PCC President, Maharaj tei ang bai oro malai thang rikha, borok muchungjago je borok chwngno sao je Congress siyo nong problem tongo. Indira Gandhi ADC rikha, ebong Rajiv Gandhi tinta ST reserve seat bo rikha. So, tabuk je Tipra Motha sanwi tongmani, abo Congress jotono siyo. BJP ni manifesto o tongmani kokno no BJP tabuk implement khaiya wngwi tongo. Borok bo nugwi tongo omo lerjak hai. So, politically borok tini abo kokno sana phaikha je pal mili mechani mankhe kintu chini thani omo kuno problem ya, omo norok sanman dabi rok omo kuno problem ya. So Maharaj bai sakha je chini party o chwng meeting khaini, meeting ni pore chwng. Okay.